Hi Lods, mayong udto sa atong tanan. Nabili karon sa bukid, tunga-tunga sa bukid, no? Kauban ako akong mga parkada si Tol Jason. Para oh. Paat yun yung pobre guys, oh. Ano? Darang kaya akong kauban no si Tol Jason. No? Oh, daning kamot gud mi ani, nami sa tunga-tunga aron sa kabukiran, guys. Oh. Daning kamot gud mi nga makabuhig pamilya. Kain himo diri makain jud mo. Muwa yung kakapoy. Mao gyud mga kaigsunan. Makawa gyud kakapoy diri. Diyos sa mga kapatid. Nami sa bukid diri bugnaw man diri karon. Bugnaw ang area. Dara oh. So nga ni gid ang kahimtang diri sa bukid. Mga higala. Kamot jud. Oh, ni kamot gyud kay kung kuan Tama ning kamot wa jud. Oh, mao gyud na tol. Kaunon. Ay kaunon ba? Kaunon ani. Nakas pobre. Mao gyud ang gi panganak ta sa pobre batol, di ba? Kamot lang. Yung kamot lang. So mao gyud to, guys. Namoy daghang bahaw diya panghatag mo. Bahaw daw guys, basig na yung mga bahaw diya. Panghatag daw mo. Parcel lang, parcel. Ay, para sila doon sa bukid. So mao gyud ang kahimtang diri guys sa bukid. So mo lang to guys. Mayong udto sa atong tanan. Unya na pod mga guys. Bye bye.